بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, салам-маршалла ду шуьга. Оцу веза-сийлахь волуш Дала ша матта тӀера доцуш, даг чуьра хьал бусулбанаш дойла вайх. АллахӀ Дала хӀокху лаьтта букъа тӀехь къинхетам бойла вайх, лаьтта кийрахь къинхетам бойла вайх, шен дуьхьал йолчу дийнахь къинхетам бойла вайх. Я АллахӀ Дала вовшийн дашар, дезар, воккханиг воккха а волуш, жиманиг жима а волуш, вовшийн дезар лойла вайна, дашар лойла вайна, веза волу Дала ша. Лераме махкахой, вай вешан къамел долуш хенахь, АллахӀ Дела теш волуш а, муьлххачу дарбанца, молханца, муьлххачу, цунах цхьа кхачо хир йолуш, муха долур дара техьа бохуша, ойла еш доладо вай вешан къамел а. Уггаре хьалхарниг вайна ала лаьаш дерг а, вай элчан, Делан салам хуьлда цунна, оцу хьадисехь а, ниӀмат ду-кх боху, ши ниӀмат ду-кх бусулбачу наха а, дукха долуш лаьтта тӀехь адамаша а, уьш гӀопал долуш, цара тидаме ца оьцуш, ши ниӀмат ду-кх боху, еса дӀайоьдуш йолу ханний, и могушаллий. Тахана хьо могуш волуш, хьо хьан аьтто болуш, хьан еса дӀайоьдуш йолуш хенахь ахь, тахана ахь ханна дикачу агӀорахь ахь дӀа ца хьахь, хьо Ӏилмаца къахьоьгуш, хьайн пайде долуш долу тахана дуьненахь, кхана эхартахь хьайн пайде долчу агӀорахь ахь ханна дӀа ца хьахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала къематдийнахь вайга жоп хоттур долуш, иштта дӀайоьдуш ю вай еса хан. ТӀаккха элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккху, къематдийнахь ког дӀаловзур ма бац боху, цхьаммо ког дӀабоккхур ма бац, Дала цуьнга хоттур долуш долуш пхиъ хӀуманах а, иза цуьнан еса дӀаяхана йолуш йолу хан ю. Лераме махкахой, Ибну Къаййим Джавзис шен жайнахь билгалдоккху: «لكل داء دواء». ХӀора цамгарна а дарба ду боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь а, лаьтта букъа тӀе АллахӀ Дала цхьа а цамгар ма ца йоссина, оцу цамгарна тӀаьхьа дарба доссиний бен аьлла. ТӀаккха: «دواء العي سؤال العلماء». «دواء العي سؤال» аьлла, иштта и билгалдаьккхина Ибну Къаййим Джавзис а, жахӀланна Ӏилма ду аьлла, цуьнан дарба Ӏилма ду аьлла. Вай тахана хӀокху инет чохь а, хӀинца тахана чу хьоьжуш долчу хӀокху инет чохь а, ахь боху ца боху, чӀогӀа даьржина вайн юкъахь, жахӀлалла дерзаш ю вайн юкъахь. Хьуна хьалха Ӏилма Ӏуьллуш а долуш, и Ӏилма ахь хьа а ца оьцуш, цунах ахь хьайна пайда а ца оьцуш, и доцу долуш долу деса хӀуманашцехь а хьайн еза йолуш йолу, хьайн беркате йолуш йолу и еса хан дӀакхоьхьуьйтуш, и хьайн хан дӀа а оьцуш, хьайн беркат дӀа а оьцуш Ӏаш ву хьо, сан йиша, сан ваша. Вайн чӀогӀа Ӏеткъаме дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху инет чу охьа а хевшина, нохчийн сий тӀе а кхийдуьйтуш, нохчийн маттахь къамелаш дар совнаха а, оьрсийн маттахь, муьжгийн маттахь къамелаш а деш, оцу муьжгийн маттахь нохчийн гӀийла мел долуш долу вай, гӀийла мел долуш долу хӀумаш, нохчийн хилла хӀумаш ма дацара уьш вай дайшкахь дуьйна, вара дайшкахь дуьйна. ХӀинца хӀокху керла долуш хӀума нохчашна тӀехь уьш шадерг а, и боьха хӀумаш а, и харц хӀумаш а, нохчашна тӀехь ду моьттуш а, и харцо, и боьхалла а, и жахӀлалла а яржош болчеран. Цаьрга боху вай: шу кхоьллина Делан даш, Ӏад Ӏахьара шу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала шуьга жоп доьхур ма ду, тахана аша боьха лебеш болу мотт бахьана долуш а, аша тахана а нахана тӀе кхуллуш долу цӀе а, аша вовшийн деш долуш долу гӀийбаташ а, аша вовшийн дууш долуш долу жижигаш а, аша вовшийн деш долуш долу бухӀтанаш а, Дала къематдийнахь барт хоттур ма бу шуьга. Тахана шуна Дала бекхам бийр ма бу, хӀокху дуьнен чохь бекхам бийр ма бу шуна. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь боху, бусулба стаганна шен бусулба вешин букъа тӀехь деш долуш долу доӀа жоп луш ду боху. Бусулба вешина шен бусулба йишина букъа тӀехь деш долуш долу доӀа жоп луш ду боху. Вай пайхамаро боху кхечу хьадисехь а, тӀехӀоьттина ши малик долуш бен, аша цхьанний неӀалт кхайкхор ма дац, я доӀанаш, диканаш доьхур ма дац боху. «ولك مثل ذلك» олуш. И маликаш тӀехӀоьттина, оцу маликаш долуш бен, шуна тӀехӀоьттина долуш ши малико олу боху: «ولك مثل ذلك». Хьо хьайн вашана, йишина хьо неӀалт кхайкхош велахь, хьуна изза гӀо болх хуьлийла, хьуна изза дика болх хуьлийла бохуш а, маликаш амин олу боху. Оццул чӀогӀа гӀо дийцина, ахь диканиг дехар дика а дийцина, амма ахь гӀо дехар гӀо а дийцина. Лукъман Хьакими динера боху, адамийн дегӀан межен тӀехь уггаре цӀена меже, ХӀун ю аьлла? Мотт бу элира боху. ТӀаккха адамийн дегӀан меже, уггаре боьха меже хӀун ю аьлча, юха а мотт бу элира боху. ТӀаккха уггаре цӀена меже а, уггаре боьха меже а мотт хилча, муха кхетам ло аьлча, ахь хаза лебахь цӀена бу и, ахь боьха лебахь боьха а бу и боху. Вовшийн сий тӀе кхийдар, вовшийн гӀийбаташ дар, хӀокху чу охьахевшина шайн еса ен дӀайоьдуш ю аша и хан. Вай цхьа йиш ю, охьахиъна, кхечу къоман маре а яхана, Ӏарбочуьнга маре а яхана, кхечарна и зирх тосуш ю иза, царна и дӀовш дӀакхийдуш ю иза, царна хаза деш йолуш ю иза. Дукха яхарг хьайн цига Дала аьтту бойла хьан. Хьо ехачохь, Ӏачохь Ӏехьа, Дала декъала йойла хьо. Дала цигара юха ян пурба ма лойла хьуна. Дала барт цхьаъ бойла шу шина дин. Дала декъала йойла, Дала хьайн дагахь мел долуш долу диканаш кхочушдойла хьан. Амма вуьш тӀехь бохуш болу шайн гӀийла миска Ӏаш болуш болу нохчийн йоӀарий а, нохчийн кӀентий а, царна зирх таса ма гӀертахь, ма лелехь и пропаганда ахь чохь дукха яхарг. Ӏе хьайн цӀахь. Хьо йиган чохь. Хьо саго, хьо сацо къонахий белахьара Ӏийр яцара оцу чохь оцу кепара иштта къамелаш деш. Лераме махкахой, вай тахана ала лаьаш дерг а, профессорш а бац, юристаш а бац, экономисташ а бац, адвокаташ а бац. Хьоладай шайна бевлла, къомах ойла еш, къоман сагатдеш бац. ТӀаккха тахана лоьраш а бац вай, тахана дин ислам чохь Ӏилма Ӏамадан баккхий докторш а бац вай. И динна а тахана цу тӀехь къахьоьгуш, Ӏилма Ӏамош а мутаӀеламаш кӀезиг бу вай. ХӀора 100 стагана юкъахь дешна стаг хила везаш ву шуна. ХӀора 100 стагана юкъахь, хӀора иттана юкъахь ма велахь, готтар дика хир дарий, хӀора 100 стагана юкъахь Ӏарбо мотт хууш, кхетам болуш стаг хила везаш ву шуна, оццул оьшуш ду шуна вайна и Ӏилма. ЖахӀланна Ӏилма ду шуна цуьнан дарба. Вай тахана жахӀлал хӀокху инет чохь чӀогӀа яьржаш ю. Вай тахана и жахӀлал яржош къахьоьгуш дукха бу. Цу тӀехь Ӏилма даржош нах кӀезиг бу, жахӀлал яржош дукха бу. Ирхой баккхийнаш, нохчалла бохуш долу дош ма дицдахьара аша. Шайн мохк, шайн мотт, шайн Ӏадат, шайн гӀиллакх-гӀуллакх ма дицдахьара аша. Шаьш Ӏаш волчу меттехь, шайн пачхьалкхехь а, хьо тахана Европехь а хьан веана, хьо Европе хьан вогӀучу хенахь а, ахь досье ечу хенахь, хьалхара, шолгӀара, тӀаьххьарлерчу агӀонгахь а ахь подписать дина, документ подписать дина, хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь Женевский конвенци а, закон лардийр ду аьлла. И закон лардарра элчано боху хьоьга и. Хьан дин исламо боху хьоьга и. Хьайн закон лардеш, хьо Ӏаш волчу, хьайн таккхал ваха везаш ву хьо, хьайна Ӏилма Ӏамадеш, хьайна тӀаьхьа догӀуш долчу пайда болуш болу Ӏилма Ӏамадеш, хьайн ийманехь, исламехь доьзал кхиабеш Ӏан везаш ву хьо. Университеташкахь, институташкахь, яккхийчу вузашкахь, лакхарчу вузашкахь доьшуш болчу кегийрхошка боху вай, вай тахана префектурехь а, мэрехь а, иштта министерствехь а, внутренних, иностранных, массо а агӀорахь хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь а дарже гӀорта а веза хьо, и дарже кхача хьайна Ӏилма а хилийта деза ахь. Хьо Ӏаш волчу пачхьалкхе закон Ӏамадан а деза ахь, хьо кхузахь Ӏаш велахь а, тахана цхьа де бен ца даккхахь а, хӀара вай Ӏаш долуш йолу пачхьалкх, вай пачхьалкх ю, вай кхузахь мел ду. Кхунна тӀебогӀуш болу кхерам а, кхунна тӀебогӀуш болу дика а, диканца а, вонца а хьо дӀахӀотта а везаш. Иштта Ӏан дезаш ду вай хӀокху пачхьалкхехь. ТӀаккха вай тахана цӀа дерза дезаш хан тӀекхачахь, хьайца цӀа дахь, хьайн диканиг шад кечбан беза ахь. И хьайн цӀа дахь Ӏилма Ӏамо деза ахь. Хьо и Ӏилма тахана хьоьцийний, ахь хьарчийна болуш болу, жима болуш болу шад а, ахь хӀокху коьрта чохь и шад бахь, хьайн керта чохь Ӏилма Ӏамадахь а, муьлххачу хенахь дӀаваханчохь а хьо чекхвер ву хьо. Муьлххачу пачхьалкхе хьо кхузара дӀавахча чекхвер ву хьо. Хьо лахь а, Дала декъалвинчарех вуьйр ву хьо, хӀунда аьлча хьоьгахь Ӏилма ду. Эхарт Ӏилма а ду, дуьненан Ӏилма а ду. И ши Ӏилма Ӏамо дезаш ву хьо. Хьайначул хьо воккха Ӏелим стаг ца хилахь а, дин ислам Ӏамо деза ахь. ХӀокху дуьнен чохь хьайн ирсе, паргӀат хьайна ваха лаахь а, дуьненан Ӏилма Ӏама деза ахь, Ӏамо деза ахь хьайна. Лераме махкахой, хӀара пачхьалкх муха ю хаьий шуна? Европа дуьненан юккъехь Ӏуьллуш пачхьалкх ю, масийтта пачхьалкх, 28 пачхьалкх шайн куьйгаш схьаийна, цхьа пачхьалкх йина, цхьа низам дина, массо а низамехь цхьатерра аьлча санна, цхьатерра стандарт низам долуша Ӏаш йоьр 28 пачхьалкх, масала. ХӀокху пачхьалкхашкахь Ӏилма Ӏамочун Ӏилма а ду, дуьненан рицкъ лохучун дуьненан рицкъ а ду, сакъоьручун сакъоьру меттиг а бу, гӀола еллачарна неӀ ечу туьрма а ю. Шадерг ехаш йолчу пачхьалкхехь дерг ду кху чохь. Цундела шайна пайде Ӏилма Ӏамаде, шайн еса хан дӀа ма яхийта. Шуьга тахана дуьненахь аша само ца яхь, мало яхь, къематдийнахь барт хоттур бу шуьга. АллахӀ ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.